12 perawatan satu. Di sini saya akan melakukan suatu efektif penggabaian apakah dimungkinkan. Selamat siang, Bu. Saya sudah membuka dan telah di atas pun, lalu tarik nafas melalui hidung 2-3 detik, lalu badan agak dicondongkan, itu yaitu sekali lagi. Apakah itu sudah paham? Jadi misalkan caranya dengan tangan hidung, lalu tarik nafas sekali lagi. Apakah lebih sudah jelas? Kalau gitu saya permisi ya Ibu. Kalau ada apa-apa Ibu bisa ambil kegiatan ruang perawat atau Ibu bisa ambil sambil Ibu. Baik Ibu, terima kasih Ibu. Saya permisi. Saya Mita Sutisnawandika sudah melakukan praktek padu efektif Pajakayan dengan hasil pasien lebih nyaman pada hari Senin tanggal 7 Agustus 2023 pada jam 12.58 diakhiri dengan tanda tangan dan nama perawat. Terima kasih.